Dal china chikate lage? O, acha, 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 dub me, dub me, dub me. Jana do kage, kichi nintag re, mane ape lekan hapanam ko. Iya. Endo okoy do dogana makate taine. Iya. Ondo okoy do ransre taine. Iya. Endo ene nage, endo okona kaji do na chilke Hindi film rene Ajay Devgan laigiya. Nikana te kaji do जीता था जिसके लिए mende ka dureng ke taikana ente. Iya, iya. Endo ene na kaji do okoy okon pagate okon seped na ona kaji ra kaji am mindo seped doga emame. Iya. Chi na mindo na añ okon hapanam añ ke doga emane. Iya. And then doga okona kaji do ring lagid, ondo abu ring menke do nen jug re uru teme. Nen jug re uru tem chi, chinam uru nen jug re. Endo nen jug re jan seped rio. Endo okon seped amke suku teme cha. Endo ini do chule jana chetana mage buru china ka kaji de me. Ondo okoni amke ka suku tem tana. Endo ene ni en seped do amke jan jitan mage buru ondo ulta side kaji ne. Kaji do okona ko menia na ayar jug re I love you menke do मैं तुमसे प्यार करता हूँ, mane amke dular me tana. I love you. Ondo ina nen jug re do, nen jug re neka ba tana, nen jug re do I love you menke do am lo na giti sukuin tana. Seped koa uru do nina mena. Endo ina mente na ape hapanam ko taben esu pure husir tain pe, chi alio seped ko husir le taine. Chike chi ale seped ko, na kaji do okona le sukute ko tan do, ale le sukute ko tana, ale ta ata jana chetana ko idiye, ondo eta seped ko lo ko piara. Ondo apea hapanam ko inka. Endo na kaji do na onang, añ onang amin piar me tana. Endo am do sama nutumin piar me tana, am lo musing barsing okon tarin idiket me, okonin giti basana chabaena, alang isi kete chabaena. Na barsing inka mena, pata sata hata men lekana ko. Endo ene nete, saning kente tain pe, endo sabbin kote fast e. Menke do, ingam apum ko kaji ayum me bani te, baum barem dada te ko kaji ayum me bani te, ene te, okoni ama premik, okoni asratar me, apatarat me. Endo ini matamot, mane ini kaji chikene uru tere. Endo jodi am kaji jodi iding te asanang mena, endo iding me uwa re piar ma batin. Ondo nika okon urata kore, chi okon ta jata jitra kore do, ingain teko, apuin teko, chi barain teko, bauin teko, bani, esu mane giu kin de, kati kin de, ena mente inkana ko do alamia mente. Endo enare system kete, añ do nen rea system, na kaji do okona dureng ko, susun ko, ayumet kidam? Iya. Ayumet? Iya. Mendo dureng ma ayumet turang, nika taikana. Bakai kundi sim ko ma ko hai hai, ama lagid jibon bai, somjho kon kidam? Iya. Hona ne terio jakid. Hone bagia tu terio eta hore neria. Chiki chi na do, etu pure pure kilimili budar buje metana. Budar, budar mane sar mane tea, sar pe mane, sar ti, babar her tea. Iya. Ende kilimili budar jomtan karon te na do, ondo mobile kore pe lele tana jag jita. Mane huding huding lije kote ko tusing kana, oko do lije banao lekan kaman pe lele to kotana mobile kore. Endo ina ras ate to pichilo tana kaji do en seped lo nahi ado do mente. Chi ale kuwa ko kaji mobile re karon te ina ko lel kete, le pichilo tana le, chi nen hapanum lo ona mitin tayu do mente. Na nikalang baiten baiten tege leltan leltan te na jodi chikena mido huju ina kon paete. Endo alang alang le paliana. Amem lel kedi, añing lel ked me. Endo दिल के अंदर में कुछ कुछ होता है ना, huba kida? Iya, endo ene nako, endo ringo cha, ondo bani te tain che, ondo bani te jindagi bayo cha mente, susun, dureng, rasa basa, ondo apan apan duku kan re, ninta uju to suku kita tai mente, endo mi singi, endo ninta nika ka, nika lapra ka, endo ina mente eto pura dine te target le mente kana, de heroine bai me, amle susun dureng mente, chike che ama dil re chirgel tara, endo eto pura rasa ke rasa mena mente. Iya. Endo chilkine seped ko kaji te sesen gente okon pa ja jumbe kore jan uwa kore bason te thik ke, chi inga apu bare dada ko kaji ayum re thik ke? Inga apu kaji re thik. Ha, inga apu ko kaji ayum te jorur dorkara. Ondo ina lo te ako do aran ko ko lella ende ko, chi amem sukuti do, amem inga apu kom kaji kor do ko jagar de ko. Chi am okon sepedem sukuti do, Na ona anjom tuku tana. Endo direct metaña, indo kiyañ me mente. Ondo ape oa re rikañ me, ape oa re lam pyar mohabbat, am chilke mene, inkañ pyar me, inkañ dular me mente. Ondo judi sama ke I love you, endo nimin din tangiñ me, okona tangi te ado intejar ka gadi do pel geya. Samjho tana chika? Okona tangiñ me, jokoñ padhao tana, 2 sal tangiñ, 3 sal tangiñ mente, ina do paltu geya. Añ tanang aña somay re, chimin chimin pura nikañ tangi chile ko, chimin tangi chile, ako nipa ko tangi kaña, eta eta apan ko pyar kina, mohabbat kina. Endo añ okon ko asra ka ra ra te na jege ra ko kako apo tana. Iya. Iya, endo ene hora te do alam setana. Am na añ lo ke tain me, pura nina ko eton me, nina ko eton me, thik gida. Endo am marang heroine em bain na chilke Pinky Munda, Pushpa Saiya, chi na Sunama Kandian, chi Urmila Jongko, chi na Mousumi Hembrom, chimin marang marang heroine ko na chilke chi, enko, Sweety Bothra lekan ko, marang marang heroine ko. Endo chilke bani mena ko, en leka bani tain. Endo nintare dureng, editing, makeup man, singer, saben lekan bain me. Am jai jite kaji kaji em keta, añ lo ke añ lo tain me, thik gida? Acha, thik endo. Endo mar, dulal haga mito ko, eto jobor Parbot Munda takin lo len jagare na mar, bugim photo tante, eto rasa kat kare na. Endo mar lan johar no ko, inka ke erpa bani tain chela mar, ikir jema to mar, sagun diro mar. Johar.